Rhydian Evans, Jack Fagan wedyn, Richard Jones, boes bach. Mae'n eithriadol Ian Jones, Aled Jones, mae pwy diwna, Daic diwna ar y pen draw, dwi'n meddwl, Ifan Daic. Llawer iawn o fobl lleol mewn ffordd, ond hefyd mae'r cneifwyr yma isio cadw fynd, dydyn ni isio marfer trwy'r amser. Bob dydd maen nhw eisiau bod yn cneifio rwle mwyn bod yn barod ar gyfer yr Open nes ymlaen. Ti'n iawn, mae pob dafod yn help, ond mae'n dde, mae'n helpu'r Sioe a trefnwyr allan a bethau hefyd. Pawb yn neud i darn i neud y peth gweithio. Mae'n leia gen ti King pencampwr y byd. Yn Richard Jones. A gethon ni'r fraint o fynd efo S4C, dydy gwir, y draw yn 2019 i ardal Limoges. Heb feddwl pwy fysa'n ennill pencampwriaeth y byd ar y pryd, ond oedden ni'n i weld Richard Jones yn ennill. Wel, allu di cofio hynna'n beth, Alun. O, paid son. Ac oedd i boes adag yn hynny. Eisiau fod i. Debygach chi Ffrainc fan hyn heddiw, am Ffrainc i hunan, falle? Ie, ti'n iawn. Felly, chydig bach o dacluso rwan. Wedi mi gadw ni lygad ar y siroedd. I weld pwy sy'n gyda'r cael ei ble yma'n hyn rwan. Ie, Thomas Davies. Clwyd. Thomas. Clwyd. Eryri. A Glamorgan. Lowry o Glamorgan. Morganwg i Lowry. A ni, gwych. Ie, felly Thomas Davies o Clwyd ar y chwith yn y canol Efa Glain Hughes o Eryri. A Lowry Leision yn cynrychioli Morganwg. Dyna fydd y tair fydd yn herio i gilydd. Yn y gystadleuaeth nesaf yma o'r adran y ffermwyr ifanc. Pawb yn barod? Mae'n jyst cael y defed mewn i'r corlanau yn y cefn yma. A mae'n gymaint o waith, fel o ti sôn, gymaint o waith yn digwydd i cefn i beth da ni'n weld fan hyn, does, mwyn i bethau gallu digwydd o gwbl. Yn hollol, Cneifwyr yn tynnu nhw allan. Ie, mae'r mogiad yma, mae'n bell fewn i'r season a mae'n gen ni mogiad dal ma yn ei Gwen. Mae'n waith. Edrych ar ôl nhw, tan heddiw. Ti'n iawn. So, dwy ddafad yn y gorlan. Digon o amser ar hyn o bryd, just casglu'r gwlan bol na'n barod. Mae'r gwlan bol o fe dwi'n ddeall cael mynd mewn i'r cnu, ond dydy'r gweddillion ddim. Dyna sydd dwi wedi gwneud drwy'r haf, os dwi wedi digon hen wan, dwi wedi graddio o gneifio i Trin Gwlan wan, a mae'r gwlan bol yn mynd mewn i'r cnu yna. Ie, na fo, dwi'n bell tu ôl ti. A gallai dweud un peth am hynny fyd, dydy Trin Gwlan ddim yn haws na cneifio. Trin Gwlan i ddain y drin, ar hyn i cneifio dafad bob munud, wyt ti ar dyluniau beth diwedd y dydd. Dwi'n cofio pan o'n i'n ifanc cyn dysgu cneifio, methu aros i cael cneifio, i cael ysgoi y lapio glan. Mae'n job anodd dychrynllyd. Gofod dal fan efo'r llaill. Mae'r cnu cyntaf allan wan gen Efa Glain a Lowry Leision a tafliad David. A mae'n gymaint i wneud efo cywasgu'r cnu na, does, fel bod yn popio allan ar y bwrdd na yn daclus ac yn llydan, fel bod ti'n gallu gweld bob darn o hynny fo. Thomas Davies yn ei job ardderchog allach allan ar y bwrdd yna wan. Mae nhw. Sa ti disgwyl hynny efo'r hogia ar merched mwy profiadol mae'n chwarae teg, a mae'r byrddau yma, mae bob peth yn ei le fan hyn, wrth gwrs, mae safon uchel o ran darpariaeth fan hyn, yn aml iawn allan ar y ffarm, wrach mae ffling ar y llawr oedd o'n gael. Dwi'n ddigon hen i ddweud erbyn hyn, helpes i Brian Williams o Llysfasu, nôl yn 96, bildio y byrddau pren ar gyfer y cystadleuaeth gyntaf o lapio glen yn Sioe Frenhinol. Ond mae'n bechod bod nhw wedi cael ei newid efo byrddau Ife Williams y bewan. Ie, mae metal ni bob beth. Dangos bod mae'r hen dwi. Mae'r llaill di mynd. Te waith. Wrach enw nôl i adnoddau naturiol yn ar y deg. Os mae'r glan yma wan, dydy'n tyfu'n i wers yn oes eto ar y teg. Mae'n bref iawn cael gweld hynny fyd. Ydy. Dyna ni, felly Thomas Davies fan hyn yn lapio hwn. Mae'r glan yn dod yn hirach tuag at y gwddw, felly mae'n gyfle i wneud fel rhaff a chwlwm i roed y cnu yna'n un darn taclus. A mae rhan o'r gamp ydi cywasgu o ddigon fel bod ni'n gallu rhoi cymaint as i bosib mewn yn y bacloth ynddo. Ie, mae llai o gostau nôl ar y ffarmwr wrth gallu wneud hynny wrth gwrs hefyd yn does.
A dwi'n gweld mwy o... Mae'r cystadlaethau yma, maen nhw yn tyfu yn gryfach o hyd. A dwi'n credu bod o'n bwysig, achos fel Pris Glen wedi fel bod fel mae o, mae ffarmwrs wedi mynd falle chydig bech yn mwy diog efo i handlo Glen. A ti ddim yn beio nhw i raddau, ond os ti'n dod o werth, a mae hyn yn dod nôl, a fydd o'n cael ei ail-ddysgu a dod fewn i'r pwysigrwydd yn bod yn gryfach ynddi. Yn sicr. Supply and demand ydy, ne? Thomas Davies, allan o fo, amser glews o'n i'n daid. 1 munud 30 o gwmpas ar amser yna oedd o. Bod yna da iawn. Fawr i ddewis wedyn rhwng Efa Glain ar y Lowry Leision. A Lowry Leision yn codi llawr chydig bach ar y blaen. Tacluso'r manion. A dyna ni gystadleuaeth yna. Drosodd Efa Glain Hughes. Diwethau o'r ffyn o'n bosib iawn bod hi wedi bod yn